ideme? Ja viem. A kde to ideme? A kde to ideme? Neviem ešte. Tu zastavíme. Poďme tu. Dobre, Zlato, ideme von. No. Zlato, nejdeme bez detí, ide na hlavné sedadlo, užijeme si to, áno? Dobre, daj autopilot. Že na auto sa nám rozpadlo. Poďme von. Ideme von. Žena moja, ideme na výlet. No, to ti trvalo po tých 20 rokoch do Chorvátska. Oni, debil starý, kurva. To je na čo je asi padlo. Kedy zastavíme? Už zastavujem. Dobre. Jebo. Aj! Výber batožiu. Idem ja. Kurva, asi ty sa bere.